Helo, yn enw i Mae Sian Lewis, dwi'n brif weithredraig i Urdd Gobaith Cymru. Mae cynllun prioriteiddau'r Urdd yn enghraifft amlwg lle da ni wedi defnyddio data cyfrifiad. Mae angen siaradwyr Cymraeg ar yr economi yng Nghymru. Da ni'n gwybod o'r cyfrifiad fod nifer cynyddol o bobl ifanc a sgiliau iaith Cymraeg ac sy'n amlygu'r angen felly am gynllun cyflogaeth a sgiliau drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r data yma wedi gryfhau gweledigaeth yr Urdd i ddatblygu gwasanaeth prentisiaethau Cymraeg ar lefel genedlaethol sydd wedi mynd erbyn hyn o nerth i nerth. Mae'n hanfodol bwysig fod pawb yn cymryd y cyfrifoldeb i gwblhau'r cyfrifiad yn gywir. Mae'n rhan hanfodol o'r jigsaw i sefydliadau fel yr Urdd, gael darlun cliriach o ddefnydd plant a pobl ifanc o'r iaith Gymraeg ar hyd y lled y wlad. Ac o ganlyniad hynny, da ni'n gallu dosbarthu'n gwasanaethau yn ôl yr angen. Oherwydd mae'r iaith Gymraeg i bawb, a mae'r iaith Gymraeg yn rhan bwysig o ddiwylliant Cymru, ac da ni'n gweld twf yn y niferoedd o blant pobl sy'n siarad Cymraeg, felly mae'n hanfodol bod ni'n cael gwell dealltwriaeth o'r boblogaeth Cymraeg yng Nghymru, ac yn sicr o ran yr Urdd, poblogaeth pobl ifanc a plant sy'n siarad Cymraeg ac yn dysgu Cymraeg yng Nghymru.